chingaki amatuko atano nari muhagendreta koba gochengerwa imeyense ya Kenya iliyokwena na obosemia igoro yobobe bwechisegi chiekenga gose GBV nabo igobobe bwogosara omwana enyaruka lituko lero nigo muyego yonyara koba gochengerwa bene ase skuru yoboroso yaragogo yegotoka imegode ya Monyerero yenyara koba gekoragwa amone byombe agati yabe kyombe ya Center of Community Mobilization and Empowerment gokwana kuruchisemechyo nigo muyego nyara koba gokoreta amo ababwata nibe byombe ao asekerenga gyokwena na obosemia nabo igokobekirwa chiguto guchia saba na chinyaruka abanyare ko bakonyora amaigerio ao igoro yobobehe bwogosarwo muri kyo itodipo nasanya na nyara ko bagwikira na se eskuru eyo yoboroso yaragogo na gutwariganeria orobotiro kobwatia chingaki ebyombe ao bigendrete kwena na amaigerio agenda based violence anene gochia asumwano munyaruka asogosarwa ekyombe gya sikom nigo gyatwara omugiga bwokubabekera aboroki gwabo ichugutwa maiga yokonyora maigerio asumwa komugima aseri tukolia lero gotwalenga igase skuru ya Rogogo Primary School ase omuyiga bwogosherekea abana bali twaeteire amafundisho ya alternative right of passage amafundisho alitoko abana ayo kubegeria chinjira chingao chobugima komenya utaiteretio kwaruka kwa abana chinyaruka kyaro kwaruka kwa abana chinyaruka gokore maminta ye sheria gati yabo omoteneneri w'ekyombekyo gya Sikom Stella Achoki niganyara kwerera amakongwa koba asaba n'abanyaruka maega yogosarwa mubweka no muna omwana nabara ara etia manyinga ara ite mbaka nawe nogokwa naende baadaye asobugima bwaye buchere yatwara madara asobugima bw'omwana karabero omwana tomonene karago chiko ibora nabakoba egekege tambe ataranyora omwana korwa omuchakano bw'ekyombe keiga no murubiri yoiga gochia somwana munyaruka omwaka bw'ekiri 2015 nemo nigo abange bakonyekire gwetera omurubiri yoiga iga umuroberi oyo abana baeteire amafundisho mwako yo mugima chinga kiche chirusa na lero nere yarenge rusa yo mwelyo yo kuba graduate na ENS cohort ya gatatu ya abana baeteire amafundisho aba na in total to graduate abana 270 ase umuyegogo aso kuba empower banyare goteba yaya mbaetero kwaruka nonya nabo abaiboli nigo babwateranete gosiro muroberiga ase banyara gwesoke guchengera abana babo bakorawa no mungina bwo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati amwana abaiboli babo baeteira amafundisho ago bamanyiro bobe gukwarukia abana chinyaruka igona barobumba to supported igo rero barengiga iga aso kwa abana certificate nago declare as a public buna mbaligo chikoetia abana abo aso kwaruka ngakiende yonse is one of the country recognized women wana gane seta mbweta baswati sana gari China respecting gender esigete jinsia but we did not do things like this lakini twara gukora bintu iga FGM will stop amangana ya kwarukia abanyaruka yatigetwe when the parents are educated agotigwa kera abaiboli basomete when the families are empowered anekero efamilie konyire bwate chinguru Inkolipateria Ndizi TV korwa ase skuru ya Rogogo Primary egotoka ewodi ya Monyerero ebunge ya Kitutu cha Chenot elietaria Nendi Pon Asanya